Hello guys, hello everyone, good morning, phung kaham jotono no. And tabuk time wngwi tongo 5:28 morning ni. Tini hwnkhe ang dati no bachakha, phung aisiri siri no. Tamni hwnma hwnkhe, mane, phung aisiri siri bachakha hwnkha hwnkhe phungni noborok manjakha hwnkha hwnkhe sori rok aram nangya wngya diba kisa. Hwnkhe haini bagwi ang khe dati no bachakha ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang mwkhang rok sunai, ang tabuk hai mwkhang rok sui mamwi songrana. Chini miya gas bo pai thangkha. Gas bo pai thangkha miya ako. Miya ko horono gas pai thangkha. Hwnkhe tabuk phung aisiri bai khe gas rok mana ba. Hwnkhe thapor ma songjak nai ta. Hwnkhe haini bagwi satung phaiya sini swkang dati dati mamwi song painai. Satung phaikha hwnkhe thapor mamwi songna hwnkhe ang mar kheno kosto wngjak pura tungphla mani bagwi. Hwnkhe taisa ang aswk satung rok bo soijo khaimaya bwla, hwnkhe haini bagwi nijini bai niji busi wngwi songna naima tongo ta. Hwnkhe norok nai tongdi ani video no paiyasak. Tabuk pun phiyogwi rwlaigrana. Chini nokni bai kotor bai bai chikon tino nok dugar phiyogwi grana. Bongno bo sose rwbai sinai. Iko obo tamse buphang hwnkha mo. Pogwi thangkha, tamse buphang ma samo. Omo bang pogwi thangkha, tamse buphang hwnmani. Chajaknai no. Ting tong, ting tong. Ting tong, ting tong. Phaibaidi, phaibaidi. Iko chini bai kotor bai bai chikon nahar tongkha ta. Phari. Nokhaya. Aya. Iko, iko omo hwnkhe ang miya horo motor chomwi rwmani, tabuk phungo iko motor awndru chana hwnwi chomwi rwmani iko kiyok khala. Haiphano bati se kisa chikon kha. 2 hours later. Chini para o twi kwrwi kono hani amswk khe twi obab. Chini supply rok nosto wngwi nai. Bai siro se twi rok nai ma tong hoijak si o. Nadi bwswk golok kwmai ko, oro ani gol kaisa, hwnkhe iko oro ani balting kaisa. Iko oro ani drum kaisa. Obo hwnkhe bachwini, bo tak phaiglak naijo. Iko nadi. Teibo kwbangma gola khoklaimani. Borok twi tang thangbai khe ta. Tabuk khe ani balting twi supungwi tong. Tongo di. Eng jo kaisa kalaijak. Abo hamya se kon. Haja. No ta honi da mai songna naikha. Current box sinai. Songdi, songdi. Chini twi machine nosto hera jethi. Am bagwi nongno twi ma khok bai kha ta, hinkhe machine swnamjaya khobla. Hinkhe haini bagwi tabuk tini salsa se khoknai nongno, tei khokya. Khwna khe chini twi phaiya no. Nwng bo twi kwrwi twi ma khokna ma phaijak na. Kharmwi singsa. Talong sasi di. Talong jang kwrwi khana nongni. The next day. Good morning, phung kaham jotono no. Tabuk hinkhe ang brush khaina bagwi ongkhorjak. Obo khe ani bwsaini, obo khe ani bihik bwsai twi ko. Hinkhe tini phungo watwi wai rinai hei. Phungni aichugo. Ko sal thanda khalai rwkha, haiphano di borok tung saui da phainani saimaya ta. Sadhana? O Sadhana Riya. Bai Sadhana Riya. Tam khaisa. Ni bokhorok simi se jum khai ma tisa sio. Ha? Tam khai? Tam khai tam maje sai paikha. O Prabhu. Tam twi khaisero ayang masingo twi hop hop mangano. I sapon bo tang thani omo tamo? Tam buphang phung. Mane tam khum. Tamo aswk kolokma swk, bubara aborok kwrwiya, khumrok hinkhe. Sade, khum bo maya se nogo kai tongphaio. Ba, chakha. Maro khum. Ang maro khum, khum tini wngkha na. Nana songno bachakha naigrana, oi ko. Satung se kwrwi si dalam nai tong. Iko mo bo. Nana eko silamno nai chwng satung se kwrwi. Bo watwi ba khe mwsama rw wani haino hai teisa. Cha khna ta chwngno khogwi amo khe khi kuphur no. Sera sala. Miya horo khi kuphur kha bo aya sak. Satung bagwi se hai wngo omo satung ni bagwi. Satung bagwi se hai wngo bo. Mino. O mino. Mino. Aswk khe bindas khe thui tong nahadi. Mino. I kisi kisi nahadi ruk. Ble. Ble. Khub khaira. Khan thaka. Khana ko doma naila pas ke speed. Phari phari. Phari yang. Yang hala. Hai hini hindi. Yak bai se hekere ta hai ke. Lam ye si kong tham pasta khaji hai ke tatra ma hai ke hai hindi. Obo khe chini nokni nayoki. Bwrwi sikti. Bo miya. Khi kubu kapo horo hobo. Chwngno khogwi samani miya borok chwngno ringhorliya hinkhe ba mai chana rok hinkhe ba khi kubur kha ta khogwi sama bagwi. Biri bo haino chana chana nung mamani. Bwrwi si rok hwnmale. Nini ki. 2 hours later. Hinkhe eko tabuk hinkhe chwng bazar o sok paikha, obo hinkhe chwng Bisramganj o kaisa M Bazar hinwi mall khulugwi rijakha o swkangni simi. Hinkhe chwng tini hinkha hinkhe oro phailaikha, mane kisa misa shopping khailaiano hinwi. Hinkhe eko hapharma logi se borok bangmani borok ta sachidi tini tai se chini yango, Bisramganj o Bisubar hinkha hinkhe bazar ni din bla. Hinkhe haini bagwi borok kwbangma eko naidi bwswk kwbang bwswk kwbang wngmaio. Borok bir ta sachidi akon kwtal mall bo khulugwi rijakha hinkhe bo tabuk joto borok no oro mamang manwi rok ri rok besibak pailaio ta. Hinkhe je town o metro bazar hinwi kwrwi kha, hinkhe oboni oroni haino same tei same ri no kunu kunu jaga phano different kwrwi, same no same amo haino amo hai. Hinkhe ang hinkhe o jaga o mane, ani mote hinkha hinkhe ang kunu oro ri kaisa phano naithokjakya do. Chwrairokni ri simi han kisa misa naithok tongo, hinkhe tei chini hai siklarokni ri rok hinkha hinkhe aswk kaham kwrwi ta, mane ang hinkha hinkhe aswk kaham kwrwi hai wngjago ta naithokjakya ta ang. Hinkhe yang saka o hinkha hinkhe chwlarokni dress rok phalo ta hinkhe tei hinkhe tabuk hinkhe ang eko, haino kisa misa haino nok kanrok hinwi haino kisa misa paina kha tamni hinkha hinkhe ang Bisramganj ni mall kwtal khulukmani bwla hinkhe o jagani sokat hinwi haino kaisa paina kha ta. Hinkhe nahadi tongma kosong mani loge loge no watwi tam khe rwkha chwng tabuk dogan o se bathagwi ma tonglaisio. Watwi bo tei thakliya, tei thakliya. Mobile o hwnkha hinkhe watwi wamani amswk sijakya na. Je mane o jaga o hwnkha hinkhe pura watwi kwbangma waima tongo ta. Hinkhe o jaga chwng tabuk bathagwi tonglaio. Tabuk sana jora 11:30. Chair tei achuk bai chwng cha ma nungwi tongkha ba. Thanda na? Aram khe nungwi ma tongkha ba. Eko ta hamo? Oro bakhlai phano kunu ya ble. Omo tin aswk kwrak jak pura hai da. Phati asle omo bo hai da ta hamo cement bai swnamjak hai tongya da. O tin. Tin kwrak jata. Ikor sa chukun sa tuition khayo. O nogo. Oro chukun sa tuition khayo. Bobo. O abo de paya khota. Abo club nok si. Haja. Subscribe khaidi ni sadi tangke ba. Dara. Dara do nung nung ano. Tam khaidi. Subscribe. Subscribe. Sikok da. Sikok kubo. Hinkhe ani vlog tini ni bagwi aswk jora twi nung sinai. Norok bai phainai bwskang vlog o teisa haino hai ma lai phinai he da. Hinkhe jara ani channel no subscribe khai rw tongkha, hinkhe please subscribe khai di, tai like khai di, share khai di. Norok ano hai kheno support khai tong di, full support khai tong di. Hinkhe amsano sinai ta tini bagwi watwi wai tongkha, nokho phili phili kiriwi tongkha, bagwi phone off ma khai sinai, dati dati. Hingkai tini bagwi amsano sinai. Tata, bye bye. Tata, bye bye hindi. Tamo bo hai sini. Style. Style.